Hallelujah. Hallelujah. Iwinjo. Unasikia? Muma wachania. Biblia inasema Mirim Nyasaye. ghadhabu ya Mungu Elre kwa ipolo. inafunuliwa kutoka mbinguni. Kama ongijo monge adiera. Ikiwa dhidi ya wanaojua ukweli. Finyni ongega makia adiera. Hapa ulimwenguni hakuna asiyejua ukweli. Nyasaye okdwa ni jio timricho. Mungu hataki watu watende dhambi. Jimangen chandre ne kech mirim Nyasaye okuomgi. Watu wengi wanahangaika kwa sababu hasira ya Mungu imemwagikia. Paulo wacho ni Jorumi niya. Paulo anawaambia Warumi Mirim Nyasaye ae polo. ya kwamba hasira ya Mungu inatoka mbinguni. Kama ongi jok monge gimonego gitim. Kama inachukia wale ambao wanajua cha kufanya. To gigengo gino girichogi. Na wanazuia hiyo na matendo yao. Jimangen tiyo. Watu wengi wanafanya kazi. To gini ya buo mirim Nyasaye. Lakini wako chini ya hasira ya Mungu. Nekech gitimo richo kanyo. Shetani amewaweka wanatenda dhambi hapo. Iwinjo. Unasikia? Gimakamano. Vitu kama hivyo. Emo mi uwuri Nyasaye no fwenyore. Ndio maana mwana wa Mungu alidhihirika. Mondo tiek tuch Satan. Ili amalize kazi ya shetani. Jok mamado kongo. Wanaokunywa Timo pombe. tuch Satan. Wanafanya kazi ya Jok shetani. machodo. Wanaofanya Timo usherati. tuch Satan. Wanafanya kazi ya Jok shetani. makwelo. Wanaoiba. Timo tuch Satan. Wanafanya kazi ya Jok shetani. matiyo ofis to kwalo gi pes gi kalamu. Wanaofanya kazi afisini na wanaiba Timo na tuch kalamu. Satan. Wanafanya kazi ya Kata ni shetani. yuno pesa. Hapo unapata Pesa pesa. kok nyal konyo Hiyo gi. pesa haiwezi kuwasaidia. Nekech gini bukwong mar Satan. Kwa sababu wako chini ya laana ya shetani. Iwinjo. Unasikia? Saurumo nyithiwa. Wakati umeisha wa kwetu. Uneno kaka nyithindo matindo timre. Munaona jinsi ambavyo watoto wadogo wanavyojiendeleza. Gini nekech gidwa serre gi wegi. Wanajiua kwa sababu wanajitongoza Nyiri wenyewe. dwa serre gi nyiri. Wasichana wanajitongoza na wasichana Nyiri wenzao. matamre to ginego. Wasichana waliokataa wanawaua. No hik mang'eny kabisa. Wengine walizikwa wengi. No adwa sarumo. Wenzangu wakati umeisha. Kiparo ni ingi nyathi. Hata ukiwazia uko na mtoto. Ipidho jachien. Unamlea shetani. Nekech ok oluoro Nyasaye. Kwa sababu hajamhofu Mungu. Uwinjo jothurwa. Unasikia wa kwetu. Saurumo. Wakati umeisha. Ng'at mariek. Yule aliye na Duogo hekima ir Nyasaye. anamrudia Mungu. Mondo wuoth e plan ma Nyasaye Ili atembee noketone. kwenye mpango ambao Mungu alimwekea. Ok wabiro ka mondo waus jok mane hapgi olal. Hatukuji hapa kuuzia wale watu ambao heri yao ilipotea. Hap ng'ato lal nekech richo motimo. Heri ya mtu inapotea kwa ajili ya dhambi ambayo anatenda. Emiyo Yesu Kristo nofwenyore. Ndio maana Yesu Kristo alidhihirika. Mondo tiek tuch Satan. Ili amalize kazi ya shetani. Iwinjo. Unasikia? Jomoko nodakie mudho. Wengine waliishi chini ya giza. Kendo e tipo mar tho. Tena chini ya uvuli wa giza. Nang'o? Kwa nini? Ne gidagi Nyasaye. Walimkataa Mungu. Gidagi rieko ma Nyasaye ng'ado. Walikataa ushauri wa Mungu. Nyasaye noe gi chandruok. Mungu aliwaacha kwenye shida. Gichandre kata sani. Wanateseka hata sasa. Gini e sut to gichandre. Wako ndani ya suti lakini Kech paro wanateseka. mag jochiende. Kwa sababu mawazo ya Webo mapepo pong'o ngimagi. imejaa maisha yao. Gima ginyalo timo maber onge. Kizuri ambao wanaweza kufanya kuna. Iwinjo nyathiwa. Unasikia mtoto wetu? Iwacho ni wari. Unasema umeokoka. Warugi ok ochopo e polo. Na wokovu wako ijafika mbinguni. Nang'o? Kwa nini? Nikech iwacho ni wari tibilo richo. Manake unasema umeokoka lakini unaonja Iwacho ni dhambi. wari tibilo richo. Unasema umeokoka na unaonja dhambi. Sani mon wuotho duk. Sai wanawake wanatembea uchi. Iparo ni mano e lony. Ni kana kwamba hiyo ndio usasa. Mano ok lony. Hiyo sio usasa. Itiyo ne jachien. Unamtumikia shetani. Nyiri matindo malesre kagi. Wasichana wachanga ambao wanarukaruka hapa. Iparo ni pod gitegno giber. Wanawasia kwamba wangali na nguvu na ni Ok warembo. gidwar Nyasaye. Hawamtaki Mungu. Nyiri matindo gi ok dwar Nyasaye. Hawa wasichana wadogo hawamtaki Mungu. Iwinjo. Unasikia? Ichayo mon madongo. Unadharau wanawake wakubwa. Mon madongo gi uchayo nikech nyiri matindo urwakre urwako wuotho duge. Hawa mama wakongwe mnawadharau kwa sababu nyinyi mnatembea uchi. Uwinjo. Munasikia? Kata thundu madongo gi. Hata hii matiti makubwa Chalo soksi ma olie kuoyo. ni kama ile socks ambayo mchanga imemwagwa ndani. Mari be biro chalo kamano. Yako pia itakuwa tu hivi. Aye sunga. Awachana na kiburi. Nyasaye manochweyi. Mungu ndiye alikuumba. Mumawacho niya. Biblia inasema Kochakre sani. kuanzia sasa Ndalo mag kia. wakati wa kutojua Nyasaye nong'wono ne ji. Mungu aliwasamehe watu. Sani koro chuno. Lakini sasa ameagiza. Chuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka lokre. Ameagiza lazima kila mmoja atubu. Nang'o? Kwa nini? Oseyiero odiochieng' Ameshachagua siku ma Yesu Kristo ambayo Yesu Kristo biro ng'ado ne ji bura. atawahukumu watu. Uri ng'ado nade. Na hukumu inakatwa Ng'ado aje? biro kalore kod gik mane timo kingima. Unahukumiwa kulingana na yale ambayo ulitenda ukiwa hai. Opak Yesu. Yesu asifiwe. Wadwa saurumo. Wakati umeisha wapendwa. Nina wuthuru gadiere gi wadruogno. Wamama zangu tembeni na uhaki katika hiyo wokovu. Hinga chirge tuo kora. Shetani asiwaweke kwa ujanja. Nyasaye ok
nochweyo mondo wadhi e mach. Mungu hakutuumba ili tuende kwenye moto. Kanisa Nyasaye Kanisa la Mungu ok nochwe ne mach. haikuandaliwa moto. Winjo. Unasikia? Inyalo dhi e mach tok iwuotho gi Nyasaye gadiera. Unaweza enda motoni baada ya kutembea na Mungu kwa ukweli. Ere ng'ama nigi chandruok? Ni nani aliye na shida? Ere ng'ama nigi chandruok? Ni nani aliye na shida? Mwawuoyo Biblia inaongea kawacho niya ikisema jomoko nodakie mudho wengine waliishi chini ya nikech giza, ne gidagi Nyasaye. manake walimkataa To kane Mungu, gibiro na walipokuja magiyie hadi wakakubali, magiywak, wakalia. Nyasaye mawinjo ywakgi, Mungu anayesikia vilio vya maneno pi watu, wang' mar dhano, anayeona machozi ya binadamu, noneno pi wang'gi aliona machozi yao ma Ruoth noweyogini. hadi Bwana akawasamehe. Nyororo Nyororo ma jachien notweyogo ambao ji shetani aliwafunga rebi nayo, Yesu Kristo kende ya Yesu Kristo ema peke nigi yake teko mar chodo. wana nguvu ya kukata. Sa orumo jothurwa. Wakati umeisha wa kwetu. Ere ng'ama dwaro mondo Nyasaye Ni okonye? nani mwenye anataka Mungu amsaidie? Biya biya ka mondo Nyasaye okonyi. Njoo tu hivyo ili Mungu akusaidie. Ae sunga Toka kwa kiburi. richo rach. Dhambi ni mbaya. Joodwa richo rach. Wenzangu, dhambi ni mbaya. Sama in gokimi Wakati uko na ukimwi, midieo wakati una hara, kata chiegi ringo, hata mke wako anatoroka, mama ninyalo wol kodi mamako anaweza kuchoka nawe ko obasi mohol. kama amekufunga na kutosha. Ng'ama ok nyalo hol kodi en kata achiel. Mwenye hawezi choka na wewe ni mtu mmoja, Iluongo ni Yesu Kristo. anaitwa Yesu Kristo. En sama ne ji oringa Yeye wakati ambao watu walimtoroka, katuyo osiptal nikiwa mgonjwa hospitalini, ginena to gia wananiona na kuenda. kana adong' kanyo Nilipobaki hapo, nadong' gi Yesu kende. ya nilibaki na Yesu peke Japuonj yake. mok riemb joge Mwalimu mwenye fukuzi watu wake, oheri marich anakupenda sana. gimodwaro Kile ambacho richo anataka, ne mowacho ni mondo iwe. dhambi ndiye anasema uache. Richono Hiyo dhambi ema japuonj wacho ni mondo iwe. mwalimu anasema uache. Owacho niya Anasema kiwe richo ukiacha dhambi, to rie badi e ngimani. ananyosha mkono wake maishani Ng'ama mwako. dolo onge. Wa kuikunja hakuna, Ng'ama dolo onge. kuikunja hakuna. Owacho ni dwa wuotho kodi Akisema nataka kutembea nawe mondo oteri kama ber. ili akupeleke mahali Ng'ama pazuri, gole e lweti onge. kutoa mkononi mwake hakuna. Yesu Kristo Yesu Kristo iluongo ni komeko. anaitwa Komeko. Onyalo mako jachien molingo thi. Anaweza shika shetani na nyamaze naye. Obed ni nyaricho do Nairobi. Iwe mchana wake anafanya ukahaba Wedi Nairobi, kajuoga. awacha kwenda kwa Kelaki mganga. awach joka sani sani. Leta tu hiyo neno hapa kwa Yesu. Opak Yesu. Yesu asifiwe. Kawuni tero. Leo hii umeridhi Dak gi dhako tame. kuishi na mke Wedi ameshindwa, Tanzania. wacha kwenda Tanzania. Bia bia papka. Njoo tu hapa kwa uwanja. Kata bed ni wach fuo en fuo. Hata kama ni ujinga, Ginere ni en fuo. watu wanaiona ni kana kwamba ni Wach ujinga. usalaba. Neno la msalaba En fuo ni jomalal. ni ujinga kwa En wanaopotea, tekre Nyasaye ni na jomiresa. ni nguvu za Mungu kwa wanaokolewa. Ere ng'ama dwaro resruok kawuono Nani mondo mwenye anataka machiegni ka? msaada leo asonge hapa karibu? Ere ng'ama dwaro resruok mondo machiegni ka? Ni nani mwenye anataka msaada songea hapa karibu? Ere ng'ama dwaro resruok mondo machiegni ka? Ni nani mwenye anataka msaada songea hapa karibu? Sa orumo jopolo. Wakati umeisha watu wa bingu. Gik matimore e piny Vitu ambazo zinatendeka nyiso ulimwenguni malong'o ni sa orumo. inaonyesha wazi ya kwamba wakati umeisha. Ting' wadi malo. Inua mikono yenu juu. Kijana ukichako imadho kong'o kendo. Kijana, hautakunywa pombe Madho tena. kong'o ni orumo kawuono. Ulevi yako imeisha leo. Mi iyudo isemadho te. Ili yale ambayo ulipata ulishakunywa yote. Koro gimidhigo ot onge. Sasa kile cha kurudi nayo nyumbani hauna. Midhigo kawuono tabro miyi. Ile yenye unaenda nayo nyumbani leo To nitakupa. kik ichako iriemb pikipiki ni madho kong'o kendo. Na tena siku ingine usiendeshe pikipiki kuilewa E tena. nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Joodwa Kristo. chung'uru malo mondo wakawru warwa. Wenzangu, simameni juu tumpokee Yesu. Chung'uru malo mondo wakawru warwa. Simameni juu ili tupate uokovu. Chung'uru kanyo. Simama tu hapo. Ang'eni jomoko ni chien kucho dwaro warruok to giluor. Najua kuna wengine pale nyuma wanataka uokovu lakini wanaogopa. Ting'eni ng'ama badi malo. Inua tu mkono wako juu. Bede ni ariyo. Mikono yako miwili. Kawuono wawuok. Leo hii tunatoka. Wasetiyo ne jachien moromo. Tumemtumikia shetani ya kutosha. Wawere kode. Tunachana naye. Jachien kiwerigo. Shetani ukiachana naye, Igwe matek. unampiga teke kwa nguvu. Jochini mag kong'o. Mapepo za ulevi Olal gi ji e town ka. ambao wamepotea watu Kawuono hapo wawere chini. kode matek. Leo hii unachana naye kabisa. Jochini momiyo madho kong'o tilayo. Mapepo ambao wanafanya unalewa na kukojoa. Tidok ot kionge pesa. Na unarudi nyumbani bila pesa. Dhako iyo wang' kodi marach. Mke amekasirika nawe vibaya. Iti meri layo. Na we umelewa unajikojolea. Sa orumo. Wakati umeisha. Ting' badi malo. Inua mikono yako juu. Ting'o badi malo is a sign of surrender.
kuinua mikono juu ni ishara ya kujisalimisha. Gik mitimo gi pachi ok inyale. Koni ruoth koro in mondo itimna. Kwa sababu kama unaifanya kwa mawazo yako uwezi, unasema Bwana mimi siwezi, wewe ndio unitendee. Wach ni ruoth Yesu. Sema Bwana Yesu, asetimo richo. Nimeshatenda dhambi. Aol. Nimechoka. Kawuna bire tiendi. Leo nimekuja miguuni pako. Kafulo richo na duto. Nikikiri dhambi zangu zote. Richo mar kodhi mar nyuola. Dhambi ya laana ya ukoo. Molal gi ngimana. Iliyopotea na maisha yangu. Omiyo odotamre chung. Ndiposa nyumba yangu imekataa kusimama. Nyithindo lokre koda le. Watoto wamenigeukia. Dhako ng'iya ka jachien. Mke ananiona kama shetani. Nikech richona. Kwa sababu ya dhambi zangu. Kawuono. Leo. Afulo richona elela. Nimekiri dhambi zangu waziwazi. Yesu Kristo ena richona duto. Yesu Kristo nisamehe dhambi zangu zote. Poga kod timbe mag piny. Nitenge na matendo ya ulimwengu. Luoka kod remb Yesu. Nioshe kwa damu ya mwanao Yesu. Erokamano Ruoth. Asante sana Bwana. Kochakre kawuono. Kuanzia leo. An nyathini. Mimi ni mwanao. Bas. Koro in nyathi Nyasaye. Sasa we ni mwana wa Mungu. Wachane gimidwaro mondo Nyasaye otimni. Hebu sema kile ambacho ungependa Mungu akutendee. Tinga tinga badi. Inua tu mikono yako juu. Wach ni gimidwaro. Mwambie kile ambacho unataka mondo otimni. ili akutendee. Entie. Yuko. Ongima. Yu hai. Nochier. Alifufuka. Noloyo tho. Alishinda mauti. Juchiende te. Mapepo wote. Noloyo. Aliwashinda. Juchiende te. Mapepo wote. Magran. Ya kupumbazika. Magfuo. Ya ujinga. Magkuo. Ya uizi. Magchode. Ya usherati. Maglana. Ya laana. Norucho te. Aliyafuta yote. Noloyo. Aliwashinda. Mowachonia. Akasema. Oruma. Yamekwisha. It is finished. Yamekwisha. Father, in the mighty name of Jesus. Uoro nying maduong mar Yesu. The name that is above every name. Nying moloyo nying duto. Your people who are called by your name Jogi miluongo kod nyingi. have assembled before you, O God, Ochokore nyimi e Nyasaye. repenting their sins Ka gilokore kuom richogi. genuinely from their hearts. Ka wuok e chunygi ma iye. I commit them in your hands, my Lord. Ketogi e lweti Nyasacha. Stretch your mighty hands upon their lives Rie badi man gi nyalo e ngimagi. and change them. Kendi lokgi. Paralyze all plans of the enemy Ket teko duto mag jasi. over their lives. E wi ngimagi. Lord, I say thank you Ruoth ago erokamano. because you always listen to our Nikech cry. kinde duto iwinjo ga ywakwa. You not only listen, Ok iwinja winja. but answer our cry, O Lord. Kendo iduoko nyaka ywakwa. Today, I Kawuono. plead the blood of Jesus Alando remb Yesu. over this place. E pinyni. Whoever comes and walks around this place, Ng'ata ng'ata mobiro mowuotho. their lives shall not remain the same. Ngimagi ok nodong Thank you, machal. mighty Father. Erokamano Wuoro Thank you, maduong'. King of Kings. Erokamano Ruodh Thank you, ruodhi. Lord of Lords. Erokamano Nyasaye Thank you, Nyasache. mighty Father. Erokamano Wuoro Thank you, maduong'. Jehovah Erokamano Rapha. Jehova Thank you, Rafa. Jehovah Nisi. Erokamano Jehova Thank you, Nisi. Jehovah Jireh. Erokamano Jehova Thank you, Jireh. Olelam. Erokamano Eliya. Thank you, Sidikeni. Erokamano Sidikeni. Iluongo ni Janyalo. Wewe ni mweza. Iluongo ni Jaloyo. Wewe ni mshindi. Lochnegi kawuono. Washindie leo. In the mighty name of Jesus. E nying maduong' mar Yesu. Kidwaro kawo warruok. Kama unataka kupokea Kati wokovu isekawo warruok. ama umeshaipokea Kidwa wuotho gi warruokni. na unataka kutembea na hiyo Omiyo wokovu, wabiro ka ndio maana tulikuja hapa mondo wakonyi ili mondo tukusaidie ngimani olokre. maisha yako yabadilike. Gimoro ka gimoro nigi chakruokne. Kila kitu kiko na mwanzo wake. Mae chakruokne gi kawo warruok. Hii ndio mwanzo wako wa kupokea wokovu. Sod machiegni ka. Songea karibu hapa. Ko wari dwa wuotho gi warruok. Kama umeokoka na unataka kutembea na wokovu, Mondo wakonyi wabe nokonywa. ili tukusaidie, tanasi tulisaidiwa, Mondo iwuogi e mudho. ili uondoke kwa giza, Iwuogi e masira. uondoke kwenye dhiki. Masira
ochiko pinjo wadwa. dhiki imelenga ulimwengu wa Ng'ama kwetu, golo ji onge. wa kutoa watu hakuna Makula lwet Yesu Kristo korieyo kuomi. isipokuwa mkono wa Yesu Kristo akinyosha juu yako, To nyalo goloni. anaweza kukuondolea. Kikawa wadwa kendo dwa utho go wadwa kusome chikri. Ukichukua wokovu na unataka kutembea nao, songea karibu.